Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Pri lesans pou bese apartir minwi. Nou pou dir ou ki pri dan nou zournal. Taler enn ti moman. Lavertisman gro lapli inn leve 18 er sa samdi la, plizier rezion inn gagn gro lapli. Zoom lor plan deviasion an ka davers lor Port Louis. Konsolid davantaz kolaborasion robis ant nou de pei, se swe Premie Minis indien Narendra Modi dan enn esanz avek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Bann resan kondision meteo napa finn et enn insidans lor destinasion Moris, ti ena enn konferans de pres azordi. Informasion dan lansam sistem sante piblik enn realite biento. Enn premie faz pe fer sa lane la, enn proze ki pe kout 600 milion dero e CAN bann witiem pe koumanse azordi avek sok lor sok Angola, Namibi ek Nizeria, Kameroun, match ki ou pou kapav swiv avek MBC. Pri lesans pou bese apartir zordi minwi. Enn lit lesans, li pou kout 66 roupi 20 olie 69 roupi. Enn desizion ki'nn pran dan reynion Petroleum Pricing Committee ki ti fer azordi. An se ki konsern diesel, pri pe res parey, setadir 63 roupi 95. Ti ena enn avertisman gro lapli dan Moris ziska 18 er azordi. Plizier rezion finn gagn gro lapli. Bann rezion sant ek wes, servis meteo prevwar lapli demin lapremidi ek demann bann dimoun pran prekosion. Sa dernie tan la, bann Morisien inn abitie avek kapris meteo. Zot nepli kit zot lakaz san zot parapli. Gramatin, lesiel ti gri ek imid, me letan inn deteryore ver lamizourne, kouma isi dan Quatre Bornes, ek pli dan lwes, dan Flic-en-Flac. Bann larivier dan Albion les devine ki kantite lapli inn tonbe dan sa rezion la. Move tan pou kontigne dan lasware avek enn akalmi tar aswar, me lapli pou retourne demin, sirtou dan lapremidi. Dan lasware, sa bann lapli la pou persiste, sirtou o sid e a lwes de lil. Me diran lanwit, bann lapli la pou atenie e nou pe atann enn ameliorasion di tan. E demin matin, nou pou ena inpe lapli an oter, me selman demin apremidi, touzour, nou pou ena enn briz de mer aktif ki pou donn nou bann gro lapli avek loraz, sirtou sir laparti lwes de lil e lor plato santral. Alor, nou bizin pran tou nou bann prekosion, sirtou a lwes e lor plato santral demin apremidi. Candice pe elwagn li depi Moris, me so prezans pe touzour fer li santir, sirtou lor lakot. Li pe provok bann gro vag dan lesid, kot ena bann vag 4 a 5 met ki finn observe. Meteo pe prevenir ki sa bann gro vag la pou kapav deferle lor laplaz pandan bann gran lamare. Li dekonseye a bann peser, a bann plezansie ek a piblik an zeneral fer bann sorti an mer e mem al lor laplaz pandan sa peryod la. Esanz kordial ant le Premie Minis Narendra Modi e Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth lor rezo sosial X dan kad bann selebrasion 75em aniverser lasansion Lenn a so stati repiblik. Le Premie Minis Modi finn remersie so lomolog morisien pou bann swe o Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Sef di gouvernman indien finn dir ki li at konsolid davantaz relasion ant nou de pei ki li swete res touzour robis. Ladestinasion Moris napa finn afekte par bann resan kondision meteorolozik ki ti gagne dan pei. Fas a lapres azordi, lofficer in charge MK, Laurent Recoura, finn komant bann rapor ek anilasion vol lie a meteo. Li dir osi ki li konpran reaksion bann pasaze, me presize ki Air Mauritius swiv mem regleman ki bann lezot konpagni. Sekter laviasion, li soumet a plizier defi, parmi ena bann fenomenn meteo. Resaman, enn tanpet ivernal dan Lerop ti blok bann santenn avion. Dan Lalmagn, 500 vol ti anile dan Frankfurt ek 300 lezot dan Munich. Dan Oslo, enn sinkantenn vol ti bizin reprograme. Avek bann resan kondision ki finn ena dan Moris dernieman, call center Air Mauritius finn gagn sink fwa plis lapel ki kantite li abitie trete sak zour. La communication, c'est toujours le nerf de la guerre dans ces problématiques de retard. Le call center en opération classique reçoit 2000 appels par jour. pendant un retard technique, ils avaient reçu 6000 appels. Pendant la crise météo, on a reçu au-delà de 10 000 appels. Voilà ce qu'on a déployé depuis Belal. On l'a déployé à l'occasion de la deuxième perturbation, Candice. On a changé, on a passé le website en mode crise, une seule page unique où on va retrouver toutes les informations. On a besoin de technologies supplémentaires qu'on est en train d'acquérir pour automatiser au plus possible. Le passager doit recevoir sur son téléphone un SMS ou un email en disant : « Voilà votre reprotection. » Direksion Air Mauritius finn par ayer evok devouman so personel ek nesesite teknolozi pou reponn a bann doleans bann pasaze kan zot vol reprograme. Li mintenir osi ki sekirite li pou touzour enn eleman kle. Alors, il y a eu un épisode, un humoriste français qui a fait beaucoup de bruit, qui a fait le buzz. Alors, je vous rappelle que faire le buzz, par définition, c'est son métier d'humoriste. Mais c'est un passager comme un autre qui a souffert. Et à ce titre-là, on va vers lui pour lui présenter déjà nos excuses et voir comment on peut s'améliorer. Le plus important, c'est que la destination n'a pas été affectée par les phénomènes météorologiques. La tendance des bookings n'a pas changé. Inpe plis ki 2 an apre sorti depi administrasion volonter Air Mauritius, konpagni la finn kaziman retablir so rezo. Prezidan konsey ladministrasion finn anvi rasiran, li dir ki pe fer tou pou konsolid lakonfians piblik. Li ti inportan ke le président du conseil d'administration vienne rassurer les stakeholders, la population, les passagers, tou dimoun ki nou pe fer tou pou konsolid lakonfians. Depi 2 an, mo kapav dir ou ki le board inn travay d'arrache-pied, nou finn rekonstrir tou nou rezo bann destinasion kot Air Mauritius ti pe ale, me se seki inportan, azordi Air Mauritius ena le kapital neseser, ena lastriktir neseser, avek lapwi di gouvernman ki mo bizin remersie, donk pou donn li les moyens de ses ambitions. Bien evidaman ki bann pasaze, le konfor, le customer satisfaction est la priorité des priorités. O nivo so flot, Air Mauritius pe rod aktielman ankor enn avion. An seki konsern livrezon bann A350, li prevwar an 2026. Hindu House exiz bann exkiz Donald Sivaramen swit a so text dopinion ki apel The New Era of Ram, ki'nn paret le 23 zanvie dan L'Express. Prezidan Hindu House estime ki sa lartik la finn bles profondeman lakominote indou di pei. Prezidant Hindu House dir ki sa lartik ki finn paret dan L'Express 23 zanvie dernie la pa fer oner a lakominote indou akoz li kontenir, selon li, bann inexaktitid. Loter la, selon li, pa finn efektie ase resers lor Ram Mandir ki finn inogire dan Ayodhya le 22 zanvie dernie. Enn zournalis bizin adopte sertenn kalite, parmi bizin enn bon investigater, bizin kapav fer resers bien e bizin res alekout de lapopilasion an antie, e sirtou pa bles lafwa okenn kominote. Nad Sivaramen, petet ou'nn finn bliye met an pratik sa bann kalite la. Azordi mo pe donn ou enn ti koudme pou fer resers e montre ou laverite tel ki li ete. Dan Ayodhya, kan finn fer lafouy, inn trouv pa mal de bann skriptir e mourti de lafwa indou. Nad Sivaramen, mo redir, Lenn se pli gran demokrasi exanpler dan lemond. Shri Narendra Modi finn fer boukou pou Moris, e samem personalite ki ou pe kritike la, li enn zean internasional dan lapolitik. E Shri Narendra Modi, se enn fin politisien ki briye sur lasenn internasional e konvwate par tou bann gran pwisans mondial. Se par so sazes, so konesans e so sarm ki li'nn aport boukou led a Moris, kot lalis li long. Prezidant Hindu House pe exiz bann exkiz de loter ek li pe interoz li lor le bi de sa lartik la. Nad Sivaramen, ou'nn kritik nou rali kot ou'nn bles santiman tou bann devo de Shri Ram. E sa moman de rali la ti deroul avek enn devosion extrem, parski avek lapriyer nou pei ki benefisie. Lefe ki sa konsekrasion la finn pas dan lape e devosion, zordi nou demann Nad Sivaramen, ki ou bi avek sa lartik ki ou'nn pibliye? Aparaman pe paret ki ena enn hidden agenda. La Hindu House, kom tou lezasosiasion sosiokiltirel de Moris, finn touzour pronn lape, konpreansion e linite pou le bien-être de nou pei arkansiel. Enn gran personalite ti dir ki la parole s'envole et l'écriture reste. Lor la, nou invit Nad Sivaramen kom enn zournalis pou li prezant so exkiz a la kominote indou. Prezidant Hindu House finn osi koz lor bann relasion spesial ant Moris ek Lenn. Swit a pasaz bann resan siklonn, bann operasion de netwayaz pe kontigne atraver pei. Bann efektif de la National Environment Cleaning Authority, NECA, pe mobiliz bann dimoun inpe partou. Zot zardin finn sibir bann lefe bann bel divan Belal ek osi Candice. Napa finn ena repo pou bann abitan Montagne Ory sa 15 dernie zour la. Bann intanperi enn deryer lot napa finn permet zot fer netwayaz. Azordi gramatin, enn dizenn travayer National Environment Cleaning Authority, NECA, ti dan Montagne Ory pou ed bann sitwayin. Fer boukou dezord, bann zarb inn kase. Nou remersie lotorite, le gouvernman pou fasilite ki'nn met an plas pou kolekte bann ordir. Netwayaz pe kontigne, mo pe trouve partou dan Lil Moris koumsa. Partou pe netwaye. Morisien pe donn koudme, lotorite pe donn koudme, lame dan lame, mo trouv tou korek, extra korek. Ena 4000 travayer dan NECA ki netway toulezour bann lari ek bann lezot landrwa dan pei. Depi bann dernie lepizod siklonn, plis ki 1000 lezot travayer finn rezwenn lekip pou netwayaz ek osi anbelisman. Nou trouv enn pake detritis, nou trouv enn pake fey, enn pake brans dan bann drenn, nou trouv bann frizider, nou trouv bann matla, nou trouv bann televizion, e nou pe ogmant osi nou mindev. Nou oblize redouble nou zefor pou nou kapav remet lord le pli rapidman posib. Apre netwayaz, lot semenn pou koumans anbelir pei avek replantasion bann fler ek bann plant. Nou interes nou azordi swar a bann aksion individiel ki bizin pran pou protez nou kont ladeng ek bann sinptom de sa maladi la. Ena aktielman 56 ka aktif de deng. Pou lager kont sa, nou tou bizin sel pou detrir larv sa bann moustik la. Pou enn sofer taxi, ou pe bizin sorti al diferan landrwa, be lerla, eski ou met bann lakrem pou protez ou? Parfwa, wi. Parfwa, se neseser de met bann lakrem. Parski pou protez nou avek bann pikir de moustik, evidaman. Pe fer tro so, wi, a se moman la, nou protez nou, parski nou pa forseman kapav met bann long mans, entre autres, e ben, a se moman la, nou protez nou avek bann lakrem anti-moustik e tou. Ofet, mwa, mo bizin pran mo bann prekosion e efektivman, mo vinn aste enn lakrem anti-moustik mem e bizin proteze, ofet. Pli nou konsian de bann risk de bann maladi vektoriel, mie nou prepare pou pa kontrakte zot. Pena okenn vaksin ni tretman prevantif kont ladeng, me enn sinp zes kapav protez nou, repous bann moustik. Lia, qu'est-ce qu'il faut faire pour se protéger contre les moustiques ? Il faut passer la crème sur notre main, sur notre pied, pour ça nous pique pas. Dan sa farmasi la dan Plaines Wilhems, lavant de bann prodwi anti-moustik pe koumans akselere. Bann diferan tip anti-moustik nou ena, savedir ou pou gagn li bann roll-on, bann spray, ou pou gagn bann krem. Aprezan, pena bel demann, me nou ena enn de klian, efektivman, zot vini, zot rod sa. Nou ena se zour 56 ka aktif ki nesesit enn tretman a lopital selon protokol. Deng, li pa asosie selman a lafiev, li asosie osi ek bann lezot sinptom. Par exanp, li gagn mo de tet, li gagn douler kot so lizie, douler antie lekor, tou sa bann zafer la. Li kapav pran enn lot asandan, li konplike, dimoun la kapav segn inpe, ouswa li gagn bann rash, tou sa anba so lapo. Seki li bizin fer, li bizin al dan enn sant de sante, si li pe gagn bann sinptom la, pou ena bann tes ki pou fer laba, ena bann tes rapid ki fer, ki nou gagn enn lide si wi ou non se deng, ek ena bann tes disan ki fer, ki anvway laboratwar, donk nou konfirme wi ou non se deng. Laprevansion de lading, li repoz lor bann aksion individiel ek kolektiv. Bann otorite pe miltipliye bann mezir pou kontenir bann risk d'infeksion. De ler kote, bann Morisien, zot apele pou adopte bann bon zes pou protez zot kont lamaladi. Dan de trwa mwa, sekter lasante dan Moris pou konn enn sanzman drastik. Dizitalizasion bann servis pou vinn enn realite dan lopital Jawaharlal Nehru, bann dosie medikal, ordonans, kod admision, bann done bann pasian pou informatize. 600 milion dero sa pou koute a Leta, proze ki pe fer an kolaborasion avek Bureau du Programme des Nations Unies pour le Développement. Lasante touzour, anou koz aster laspesialite medikal pou priz an sarz bann ti baba ki fek ne dan bann swin intansif, apel sa neonatolozi. Ena bann ti baba ki fek ne prematire e ki bizin bann swin irzan. Artemis Curepipe Hospital finn gagn so linite ki operasionel deza depi novam 2023. Nou get sa ansam. Enn inite swin intansif neonatal akeyir bann zanfan prematire ou bann ki finn ne a term, me ki bizin enn priz an sarz spesialize. Sa bann nouvone la kapav ena enn malformasion kardiak ou lezot, enn detres respiratwar ou ankor enn infeksion. Se donk pou asir enn meyer priz an sarz sa bann ka la ki lopital Artemis Curepipe finn ena enn inite neonatolozi. We have recently launched another department in neonatal ICU. Nou finn resaman ouver nou departman de swin intansif neonatal. Se enn linite ki okip bann bebe prematire e bann seki bizin bann swin intansif spesial. Sa departman la, li ofer donk enn priz an sarz rapid de bann nouvone ki bizin bann swin mediko. Nou linite, li ena bann ekipman de pwint e enn personel kalifie, pasione, avek boukou danpati. It is equipped with staff which is very experienced, passionate and very empathetic. Sa inite swin intansif neonatal la dan lopital Artemis Curepipe, li operasionel depi preski 3 mwa e li kapav akeyir ziska kat bebe. Anou koz lezidisier, 43 nouvo avoka finn pret serman devan Lakour Siprem, enn seremoni prezide par Senior Judge Nirmala Deva. Nou ti pe resanti lemosion a inpe minit ki zot fer zot prestasion serman. Se kilminasion plizier zane letid dan lalwa. Je suis une première avocate dans ma famille, donc définitivement c'est un moment rempli de joie et de fierté pour toute la famille. Mais c'était pas un parcours facile pour arriver jusqu'ici. Quand même 6 ans d'études, très contente, très fière, très émue aussi. Let's just hope for the best now. Ça fait très longtemps que j'attendais ça. J'ai changé de carrière carrément. J'étais ingénieur en informatique. Ensuite, j'ai travaillé comme éducateur, prof au niveau HSC pendant quelques années. Et ensuite, j'ai fait la transition pour faire mes études de droit. Et c'est une sacrée consécration pour moi et la famille. Les études, c'était très dur, surtout que j'ai dû faire le barreau à distance, vu qu'il y avait Covid, et cetera. Mais j'adore la matière, donc on s'est débrouillé. J'aurais aimé pouvoir faire corporate et litigation, les deux. Depi mo ti tipti, mo ti reve ki mo pou vinn avokat. E zordi, si mo la, se gras a mo paran. Mo remersie zot boukou. 43 avoka finn pret serman devan Senior Puisne Judge Nirmala Deva Ougara. Enn seremoni ki finn fer an prezans egalman bann paran ki napa ti pe kapav kasiet zot lazwa ek zot fierte. Zordi mo tifi inn resi vinn fer so avokat, epi linn fer so lexame bar a Moris mem. E mo ena de tifi, enn medsin, enn avokat. Mo tre, tre kontan. So bann kour pa ti fasil parski ti pe lir ziska bien tar. Parfwa lanwit tou, ti pe kontign lir e ti pe dormi bien mwins. E so paran, so mama, tousala inn bien ed li. Je suis très contente. On a fait beaucoup de sacrifices et Vani a travaillé très, très dur. Et je voudrais remercier tous ceux qui nous ont aidés, nos sponsors. Sans eux, elle n'aurait pas pu faire ça. Les parents, tout ça qui nous ont aidés. Dan so diskour, Senior Puisne Judge Nirmala Deva Ougara finn rapel rol ek responsabilite bann seki finn swazir profesion legal kouma karyer ek finn deklare ki sa metie la bizin fer dan lintegrite ek disiplinn. Ek anou koz football aster, witiem de final Koup Dafrik de Nasion, ena de match ki ou pou kapav swiv lor MBC, lor MBC 11 ek lor MBC HD, Langola pou manz avek Namibi, 9 er aswar, ek sok de titan ant Nizeria ek Kameroun a minwi. Mo rapel ou ki ti ena enn avertisman gro lapli e li nepli anviger apartir 18 er. Mersi ou finn swiv linformasion. Si ou pe pas atab, bon apeti e fer atansion lor larout.